Saint-Esprit, of the Holy lui qui Spirit. régénère, lui qui restaure, Yes, He's restored you. lui qui ramène la joie. He's the one who's giving you Commence joy. maintenant à invoquer Now start invoking la Him plénitude with the attitude. qui est la mouvance du Saint-Esprit He's here, the Holy à cet Spirit. endroit. With Que that, les choses bougent, He can change que les you. choses changent à cet endroit. He can change you with His Tu glory. vas prier avec audacité, And I pray with audacity, avec conviction, with the parce que l'Esprit de Dieu est présent, il est disponible. Élève ta voix au nom de Jésus de Nazareth. Osambenito bengi molimo mosantu. Yebo kapa. Papa to sengi na yo. Yaka. Yaka. Makasi na biso. Kuya na biso. Kutiki mo papa. Place na maboko na yo. Yo renye. Kiti na yo renye. Loboko na yo ezala présent. Service à l'eau, Seigneur. Que Dieu rencontre ma préoccupation. Ma désirante à moko na moko. Oh Yahweh, tika ete le moko na yo. Oh ezoku kusete. Seigneur etambola. Olobaki okotika biso bafelete. Na yango Yahweh, lelo ondimi ete oza na place oyo. Eloko moko te mo papa eko empêché. Pénétration na yo na esika oyo. Tika yo moko pénétrer profondeur. Ya cœur ya moko na moko. Pénétrer profondeur. Ya douleur ya moko na moko. Pénétrer profondeur. Ya problème ya moko na moko. Na kombo na Yesu Nazareth. Tika ete nguya na yo Seigneur. Epanda ko bebis. Epanda ko toucher. Epanda ko séduisa. Na kombo na Yesu Nazareth. Oh Esprit de résurrection. L'esprit des miracles. Papa, libère ton onction. L'esprit d'excellence. Nous te désirons maintenant. Viens nous secourir sur cet esprit. Sans toi, nous ne pouvons absolument rien. Oh Yahweh. C'est vrai, nous sommes impuissants, Seigneur. Mais nous reconnaissons, mon papa, ta puissance. Merci, Yahweh. Merci. Pour tout ce que tu es en train d'accomplir au milieu de nous. Merci Yahweh car tu es en train de changer. Tu as pénétré Seigneur la profondeur, mon Seigneur, de cette douleur qui a agacé. Oh Yahweh mon bien-aimé. Merci parce que tu es la réponse. Tu es la consolation. Nakumbura Yesu. Oh Jésus. Merci. Bien-aimé, beloved. toujours dans cette ambiance, Yes, with this atmosphere, nous sommes persuadés que le Saint-Esprit we know that the Holy Spirit, a fait son entrée. He's already entered. Il est là, He's here. en train de consoler. He's here to console. Il est en train de bouger les choses. He's here to change something. Tu n'es pas tel que Dieu entré ici. You didn't enter here. Quelque chose vient de s'opérer maintenant. Something is going to operate now. Voilà pourquoi That's why tu vas pouvoir maintenant you're now going to. demander à Dieu You're going to demand to God d'intervenir. to come and intervene. Que lui seul intervienne He must come and intervene dans ce service. in today's service. Que notre Dieu Let that God puisse aussi escorter nos bien-aimés qui sont pour escort nous. us. Qu'il les amène à cet endroit He must give his hand in his glory. paisiblement, dans la tranquillité, In the tranquility dans la sérénité. and serenity. Tu vas prier maintenant You're going to pray now à ce que notre Dieu so that that God, puisse bouger les choses He will shake something dans notre église, in this dans church, notre vie in quotidienne, our personal lives, dans notre ministère. in our ministry. Tu vas déclarer